Selcan da değil. O kayıboyun Alp'i, Ertuğrul'du. Eğer bey hatun olacaksan önce bunu belli etsin. Bundan böyle bu otağda bir daha o dilini gösterirsen o dil kesmesini iyi bilirim. De hele derdin nedir Selcan Hatun? Benim tek derdim var Aytol'um. O da sensin. O hasta kafandan yine neler geçiyor? Asıl senin o tekinsiz kafandan neler geçer kim bilir. Ne istersin kız kardeşimden? Tırnaklarını geçirdim bırakmazsın. Derdin ne söyle bana ha? Derdin ne? Haddini bil Selcan. Sen kocamın obasında bir sığıntısın. Tıpkı kocanın çadırında bir sığıntı olduğun gibi. Sen de dayımın koynundaki çıyansın. Başı ezilesi bir çıyan. Bırak! Hatun. Allah aşkına ne dediğini bilmez o. İndir hançerini. Bırak! Ona haddini bildireceğim Gündoğdu. Haddini ben bildireceğim. Allah aşkına. Sen ne dediğini bilir misin Gündoğdum? Kapat çeneni artık. Sen bana ne dersin Gündoğdum? Kız kardeşimi eline geçirmesine izin vermeyeceğim. Selcan! Defol! Defol! Çadırda görüşeceğiz seninle. Defol! Aytun Hatun, Allah rızası için bu olanlar üçümüzün arasında kalsın. İki otağı arasında ikilik çıksın istemeyiz. Ha? O hasta bir kadın. Bunu dediğim için bağışla. Lakin gerçek bu. Sırf bu yüzden olanlar aramızda kalsın. Lakin o kadını benden uzak tut. Aksi halde bir daha susmam bilesin. Ne verdin Aytol'un denen o şirretin eline? Söyle. Kudret şurubu muydu o? Söyle dedim. Kudret şurubu hanımım. Korkut gibi hasta adamı kevgire çevirmez mi o şurup? İlk iş. Çevirmez olur mu Selcan Hatun? Selcan! Selcan! Neredesin Allah'ın belası kadın? Çok haklıydın Selcan. Artık sana tahammülüm kalmadı. Varlığına, aldığın nefese, döşeğimdeki sıcaklığına, hiçbir şeyine! Hiçbir şeyine!